Khulumkha. Khorang kotor khe sadi. Khulumkha. Tini oro phai manjak phanai joto media rokno bo ang puilano khulumung janogo, ani kha bai khuk bai. Tai swngcharni rajyoni borok je tongnai, bono bo ang hambai janogo. Ang tini oro nong tini phai manjak kha Champaknagar Chidram Kobra para o. Thanai 29 tarik, 29/5/2020, Sukrobar ni dino bwrwi masano swkal koloma hwnwi gotona wngmani twi. Aboni bagwi ang kisa oro kok sana ma phaikha, apnarok bwskango uposthit wngwi. Tamoni hwnba? Mung nijini se saka, mung saka di. Tamoni hwnba, o beparo oro ani mung kaisa siljak tongma bai, o gotona o ang nije tini apnarok bwskango hajir mankha. Tamo hwnwi tabuk tei hai jora je gotona a dino wngkha, a gotonani je bumung je Phul Kumari Debbarma, bo wngkha je ani bachwi okra, ani jethani hamjwk okra, ebong bo jokhon oro kaijak phaiphuru, chwng se kaham khe siyakho. Hamjwk okra chini palani sobse bo jotoni okra, ebong ang uansugo nije nije, chini palani tei nokni bo nukhungni bo okra hwnkha khe ani mani sopan. Ang bini gotona wngmani bo chwng saimanya. Pore ang saimankha media ni maidhyome, viral wngmani maidhyome ang sompurno toitho nawi tini absong bwskango o kok thana muchungkha. Je gotona no twi wngkha, o gotona ani para bo Chintaramni no, ang Chintaramni borok no, ani bumung Bibhuti Debbarma, son of late Abhiram Debbarma, ang bini sobse konishto putro, chwng tin bai dui bonni, bai bon mili chwng tongo. A gotona tei ano jorikha, ei swkal koloma hwnwi. Apni songo nukha na, bibinno media ni maidhyome, bibinno Facebook, WhatsApp, onek kisu nukha. Potro potrika bo rikha, ei protibadi kolom rogo bo nukha, tamo daini opobad hwnwi. Aborok nang nai phaimani pore, je gotona wngkha, a gotona o ang sompurno jukto kwrwi, tamoni hwnwi chini Champaknagar elakani ki wansa, ki toksa, chwng chini para saimano, chini nogo kebo tongya. Chwng jotono sorkari chakri khaio, chakri sutre bibhinno jaga tongo. Ebong agi maje moddhe ani ama tongo, ani no chini nok kwchamo. Ama goto bosoro November maso stroke wngma bai. Abono chwng Agartala ani dada kwchar nogo tongo. Ani dada kwchar Santi Bazaro oro transfer wngwi chakri khai tongo. Ani dada okra si Somir Debbarma. Bo nije tabuk hamya. Onek dirgo din bisnao tongo achugwi. Ebong ang tongo present Mandai o, nije Mandai block o tongphuru ang kisa jaga pai aro tongkha. A subade nokni joto nainani bagwi, joto kisu nainani bagwi, tongnani bagwi ang ai Mandai twi laisiwi no khaio. Tabuk ani bortoman present posting Belbari block o tongmani bagwi ang gana hwnwi ang kisa nok rok ma naikolo thango phaio. Tai somoi somoio bini nogo chwng chabi rok kwlangjago, lama kina nok hwnwi. Onek somoi bachwi ba kok rok saka twi rok nungkhe bo chwng twi rok nung thango. Tar mane ene je ang aro je ghontar bo ghonta chwng tongo, thango. Tabuk to corona ni jug, lockdown ni jug. Sonda 7ta ni pore bui tongwi se maya. A jaga bomtwi khe wngkha, chini bumung phaikha chwng bo saimanya. Emo je ghotona ni dino ang nije Mandai o ani bwrwi kusuno twi private o 4ta somoi poriwi tongwi o. Porima pore ang nogo phaikha 5:30, nogo tongkha, tongkha chakha, abong ghotona ni pore bini bwsajwk se Monju Debbarma Phul Kumar ni bwsajwk Mandai o chini nogo habwi sai kwlangkha, ani amano bui hai hai khaikha, norok khwna phai naiphaidi. Abo chwng saimano je o ghotona. Kintu tobokbo chwng saimanya je viral wngmani. Facebook o, cable TV rok bebak wngmani ang kunu saimanya. Tain din phungo ano bui phone khaiwi ano saka, tamo wngkha obo. Chwng je borok bai borok ghotona wngkha, borok ek sontanni, ek buma bupha kaisani bwsarok borok, buma bupha kaisani no hamjwk borok bo. Je nok wngkha Phulkumari Debbarma, o Phulkumari Debbarma wngkha je wngjanai bini bachwi okra. Je kolopjakmani wngkha bini buprangni bwsarok. Bini buprangni bwsarok. Arun Debbarmani bwsarok. O bini wngnani bumani bo wngkha Roboti Debbarma. Roboti Debbarma wngkha buprangni bihik, bo khai bini bubachwi kwlai kha ta, Phulkumari Debbarma. Bini bwsai kwrwi, brain tumor wng thwikha, koyek bosor age. A subade to chwng emon chwng a borok rok bai chwng kunu lenden bo kwrwi, jaga twi bo problem kwrwi, rang puisa twi bo problem kwrwi, chwng bai kunu bibad se kwrwi. Abo tarpore chwng thabo thangya, thangna somoi bo kwrwi, borok bai chwng jogajog bo kwrwi. Onek din dhori no. Je chwng o ghotona rok bo chwng kunu sai bo maya. Chwng o ghotona twi ochar wng nang thangkha obo khnama pore. Tabuk ang media ni madhyome koina naio ektai jinis. Chini je ani babu je montri tong thangmani pore aswk bosor bini man sonman tongmano borok bina proof e, bina jachai khaiwi chini je ekdom sinno sara khai khibaikha. A man sonman ni chini daiboddo sabo nanai. Je je complain bumung nakha je viral no nuk khna. Swkal kolopjak, swkal jera khai hwnwi. Swkal kolopjakma khe buma bwsara jera khailaina. Swkal kolopjak khe ochai bo kwrwi, borok nok kaisa nokno khailaio, bong nok kaisa nokno nailaio. Abo to chwng ochano nakha, abo khe mone khai drama, natok, obinoy. Wngwi tongkha khe, koto din age norok ghotona wngkha, nini bubachwi borok koto din jora tonglaikha. Koto din jora borok bini bachwi songbo bibad wnglai tong. Salsa phano to chwng khnaya kho, thangjak thangma phaimani ani para ang thang phano khnaya kho je tini bini bagwi tini samajik bichar ma wngnai, ponchayat o bichar wngnai, koto din ang borok dakhok kha, dakhok ya kho. Gana bo mondir tongo, ashram kotorma. Eto din jori wngwi tongkha khe ghotona ashram o phano tangwi borok thang naijak ya. Ha? Ani proshno kha hai. Ghotona ni pore tabuk khnao bongni onek somosya phaijak. Tamo somosya? Wngwi tongma tongkha khe elaka baising janok di. Ponchayat madhyome bichar bichar khali samajik solution soba khai di, salisi soba khai di. Tapor se jaga phainai bwle. Ang ani nogo ang thango phaio. Ning bai nwng bo bai borok dui bai ni bwsa birodh wngma to chwng aro jorito ya. Abo to bongni bepar. Ang chwng bai to birodh kwrwi jehetu chwng onse bachi okra ba manwi soman ba thangwi kokrok sajak twi rok nungkhe tong nini phai abo bo chwng somoi somoi ani poribar ni bwsa bwtwi twi thango nogo kheto rok naio, jaga rok naio, nok rok thik da tong naio ebong aswk chini kam jamo nogo chwng tobo tongya, chwng kebo nogo bo thuya, onek dirgo din din thuya ebong abo sana thakai ang nije to 97 ni pore ang Mandai chini ang Mandai tongmani pore ani kamio ang khub kom no waisa mani thuo abo bo nokni bwsa bwtwi twlang thang kunu occasion no wngkha kai nogo kunu onusthan wngkha kai chwng horsa rok thwi phaio. Abo Agartala ni phano dara song samung maga thango, bai song bo thango amtwi se. Chwng jaro thango regular abo bung kok chwng regular bo nogo thangya. Bishes khe gono gono phano ma thango. Nijini jaga tongma ba achaimani jaga ba ani nok to tong phularo. Nok tongo, jaga tongo, pukri tongo, bir kotor kotor tong khali, ha? Tar mane je ang bo bai jorito abo to kok ya ble. Khaina thangkhe proof khaitung ta bo, boro tamo wngkha. Ebong o bepar chwng, ei je manhani wngmani pore chwng tabuk bini birudde manhani case khainai. Sorkar no bo sanai, obo hai selengma sincha manwi rokno yakar nang thung, ebong jara khaikha borokni proti action wng nang thung, obo hai chwng tabuk tribal somajo chwng bwswk kusanskar aboddo. Chwng je tabuk bo jaga tongkha, tabuk onek buini jati agok thamikha, tabuk bigyan jug, tabuk bo kebo kebo mongolo se space station o khainai tongkha, tongna chana ja khai tongkha, chwng khe tabuk corona jora o samajik ni bagwi bai ba bai bulailai tongkha. Bai ba bai bulaiya, buma bwsa bulai ri kwthar yang tongkha tamo o swkalni opobad rilaio jaga jaga. Ang khnaya kho aaj porjonto swkalni kunu proof wngkha, kunu bichar wngkha ang nukya kho. Ang onek khnakha swkalni tei borok bwtharni tei kebo kebo jail o 8 bosor 10 bosor khatibo ma tongkha. Abo hai ghotona tabuk choli tongo. Je jagao je kunu borok phano khaitung, suspect khaitung, bono haino khaimaya ble. Nangkhe bini bagwi ain tongo, elaka basi tongo, protibesi tongo, bo phunuk thung ta, bo jaga chwng tamo wngkha. Ha? Kintu ang tini obo bo tei bo repeat khe sana muchungo. Chini harimani man sonman, ani babuni no opoman khaimani, ani babu thwi thangjak already 1988 o thwio. Prothom jot sorkar phaiphuru. Ani babu 10 bosor cabinet minister tongna kha. Oboni opoman, obo je manhani, chini bai bo chwng ta society rokna bagwi jala duna tongkha. Chwngno borok kwbangma borok phone khai tongo, message twi tongo, chwng tongna chana jontro nangsukha, jebhabe borok viral khaikha, aboni chwng protikar naio, ebong aboni daibotto sabo nanai tabuk. Ang abo mongthini bo swngna muchungo, daibotto nana nangnai, chwng manhani case khainai, abo no doubt, ebong idaning no chwng amo khainai, case khainai, chwng podokkhep nai khibkha, ebong o beparo ang nije bo sompurno abo bagwi jukto kwrwi, jorito bo kwrwi, boro ang rwngma tongkha, boro phunukthung, boro rwng, boro swrwng phunukthung, bo jaga thangwi rwngkha, bo ochai thang swrwngkha, boro sana nangnai ble, ano sakhai tongya ble. Ang jebhabe kisu kisu video boni viral wngma naikha, mone hoi jemon buma bwsano khuktwi sarok. Swkal kolobmani no, swkal lobmani no jinis ba ochai porjonto gosiri maya ble. Ha? Bai khe jera kaka sabo tong, borok no kaisa borok mang. Emon jano khaikha, joto jobab nanai, swngnai, ungkuluk ungkuluk borok mang. Ha? Face to face kwrwi. Tamno swngkha borok, sabo khai, sabo bung phaikha, ano mang. Ang borok bai je bodin tong, borok bini bwsa bwtwi kaima jora bo chwng attend kwrwi, bongni bwlaima jora bo attend kwrwi, borok bai bai jero kunu jaga bibad rok nai tong khe bongni bepar. Kintu wngma pore chwng khnao. Chwng station bo tongya jehetu. Abo tongwi ni maya ble. Station tongkhai, nokhla kaisa nok tongkha kai, tongphano mankhamu ba, borano suspect ba khai mankhamu. A chini tongni joto borok se Agartala shift wngjak. He? Pirjakma se chwng, jehetu chakri khainai mang. Abo tongna sombhob ya. Ebong ei beparo no ang tei se koimung naio je, o beparo chwng sorkarno bo koinai, omono susto bichar wngna thung, abo hai ghotona no selengmani sina khe yakha nang thung, ebong oboni ekdom kora action wngna nang thung. Ang jonogon koinai abo hai ghotona rokno joto dol boddo miliwi bongni proti dikkar ma janoknai, naslingmung ma janoknai. Ebong abo wngya khai tini onek borok bwrwi chwrai bwsai kwrwi randi jwngma chwng. Ekta randi bwrwi no nokni sokle bu hwnwi chwng khnao. A chwng thangbo tei bo nukni yakho. Abo hai borok rokno omtwi bahut ghotona tongo tini, omtwi khe butharjakha, toktharjakha, ha? Kunu somosya somadhan kwrwi. Kintu je thwikha bini bwsa bwtwi rok kintu bahut kosto khe tabuk choli tongo. O daini opobad, swkal opobad riwi. A jinis no dur khaina khe elakabasi rut khai bachana nangnai, emon phunukna nangnai, nwng sabono khai, bo sabo sabono khaikha, sab sabono silka. Oro to viral o ani amano ang nije khaio hwnwi, ani darano ang nije khaio rok hwnwi. Abo tamo ba? Bai bai no swkaknani, bai bon no swkaknani, buma bwsano swkaknani, bibad khaiwi. Abo wngkha main policy, tei kichu ang mone khaiya, bongni je kok moto nungma ta. Karon bo bai chwng kunu lenden kwrwi ble. Chwng bo kunu somporko kwrwi ble, ang je bini rang nai chakha, riya abtwi riya ble, kheto sekjak abo ya ble. Emon chwng bai boni moddhe tabuksa porjonto, wngswk jora boyos wngkha, tabukswk jora chwng jaga jomiti kunu alochona se khaiya. Acha, nwng khe tamo uansuk, mane borok je tabuk norokno silchai tongkha, ba nono silchai tongkha, swkal kolok hwnwi. Abono tei nwng le tamo uansuk, agi rokni swkangni kunu sotrutani ba norokno tamni bagwi ba nokni nukhung nono silchakha, eba nono no silchakha, tamo nwng uansuk nang? Borok bai chwng actually kunu jogajog kwrwi, chwng bongno thabo thangya, habo phaiya. Chwng tongo, chini bai chwng besto wngwi, bongni bisingo walai laiwi, borok bai bon tamo wng laikha abo chwng saibo maya, he. Ani kok khai, borok ano je suspect khaikha, borok ano phunukthung ta, borok tamo tong, phunukthung borok, ani tamo dus khaima tong bong proti, he. Ani kok khai je norok je phunukha khe phunukdi clear khai, jonogono phunukdi tamo tong kwrwi. Samno tabo chwng buna thangkha, samno tongna thangkha, chwng to kebo borok bwswk kwrwi khai. Bongni kunu bwsa bwtwini kalbai rogo bo chwng thangya. He, chwng sompurno borok bai separate suja kok. Chwng dirghodin thangya. Chwng borok kunu birod bo kwrwi, mongtwi nai chama bo kwrwi, jaga sek chama bo kwrwi, nok sek chama bo kwrwi, kunma kwrwi sini. Borok no abo suspect khaima tongya ble. Abo bongni nok kaisani bepar. Abo borok bai boni bepar. Borok bai boni bepar. Abo chini bepar ya. Acha, tabuk nwng to sao nwng Mandai tongo, even nini nukhungni borok bo Agartala rogo tong tongo. Phiya tabuk je jaga patimung wngmani, tabuk Chintaram Kobra Para. A kamio to norokni agi nok tongmani aro. Tabuk bo tongo. Tabuk bo tongo, tak sab sab tongkha. Chini kebo kwrwi chini nogo. Bwswk balok khna ang tamo? Chini mane ama to age maje moddhe tongo. Abo thabo chwng thango maje moddhe. Amta rok somoi mankhe thango, kumui song thango, thango. Ama stroke wngmani pore totally sompurno khaliya nok. Tabuk je 6-7 mas choli tongo. Bosor kaisa kaisa ama stroke wngma pore ama aguli dara dara tongo. Borok bai khe gana gana nok da, ari da? Ani mongni pore chini nok. Ari? Ari mane hachalo chwng bai, aswk bai o. Dhoro na 50 bosor, 50 bosor tongo. Tabuk je silchajaknai nukhung bai nok nukhung khe kunu jati gusti ni ama kunu jati. Jati gusti bolte je nukhung tabuk silchajaknai, bo wngkha chini parani hinmano chini gustini ani jethani hamjwk okra. He, abo parani bo okra hamjwk. He, ani bachai kwlai. Kebo ya. Ani babuni darani bahamjwk. Tabuk je silchaknai bini bumung de case khainai norok? Ha? Bini bumung case rok de khaikha? Borok. Je silchakmung. Saboni bumung case khainai? Saboni mungwi? Ang tabuk bo khaiya phu. Tabuk oboni pore ang khainai. Ang to khainai, ang keboni biruddhe si ang saya ani je ani mungwi silchakha. O silchanaini mungwi ang manhani case khainai. Tamo tongwi ano norok ano suspect khai. Ani bagwi je, ani je eto viral khai rikha ani mungwi, tamo norok ani ukulok tamo uddesho tong. Abono borok sothik proman ni nangthung. Sothik proman ni nangthung, chwng manhani case khainai. Je nini mung silchanai bini mung. Jotono ang silchanai. Je bujaknai bini pokho bo thangya, je bunai bini pokho bo thangya, ani mungwi tang silchakha, abono sompurno susto todonto nai tabuk. Chwng tabuk sujai tongna khub osubida wng tongkha chwng somajo. Chwngno daily no phone o hei sao, hei paio. Ang tabuk jibonni ekta asongka wng thangkha. Tei kisa ano hamla khai mano. Je kunu blame khe ano buthar man mano, ha? Ang tabuk borok tongnai, ha? O dai sabo danai. Emon chwng je opoman wngmani, manhani wngmani, asa ani babu namon chwng sonman thangmani, o sonman twiyo chwng, twiyo je chwng kochok rohormani. O kochokmani dai bo to sabo nanai. Bo to silchakha, satung ta borokno sabo dai nanai. Chwng to tei kisa khnakha je patimung wngma dino, tabukni bachai kotor je tong se bung bono Phulkumari Debbarma. Bono thangwi butok khailaikha. A jaga khe o je silchanai nukhungni borok simi da tong naki kamini borok rok bo tong? Dekho, je dini ghotona wngkha 29 tarik, a dino ang aro kunu kwrwi. Ang phungo para thangwi ani kheto jumi naiphaikha, ani nogo kaisa gate swkang wani khwnai tongmani mistri phano phailiya. Ang naibai kheno phaikha, office o thangkha, office ni pora Mandai o 4ta 5o sogwikha. Ang tei kunu hasa hapliya, ang para to thang thaliya, a dino para thang, Mandai thangwi ang chwraino 4ta 10 o thangwi private pori thwngkha, 5:30ta chuti wngkha, abo nogo tongkha aswkno bwrang. Borok buda bula kha bwla ang kunu man saimanya. Ulo khwnao. Ang ulo khwnao, bwsajwk chini nogo habwi sai kwlang. Amano bui hai wng tongkha kaka. Ei obo ta khwna phainai phai. Aphuru ang saimano, kintu viral wngma khe ang saimanya. Phungo se saimano viral wngma khe bui phone khaimanya ano. Nini mungkha hai nokhor tongbai kha bwle. Bibini channel roko. Nwng khe tak lukurokni thani tamo koina muchung, tamo? Lukurokni thani koina muchungo, jekunu ghotona wngkha khe, ghotona jachai khaidi. Buino aino hata tana di. Abo hai selengma singcha manwi rokno yakar nangthung, he? Bono khibiri nangthung, doloboddo babe je borok amtwi prochar khainai, swkal kolopjago hwnwi, humo kolopjago hwnwi, borokno chwng dikkar khaina nangnai. Abo somaj swkangni kunu proof kwrwi da phano deso. Proof khaithung borok, buino haino borokno blame khaimani tong kwchang cha kwchang chanai rokno haino ojotha hoirani khaima kwlai diba abo. Tabuk somajo cholinani osubida wng thangkha bwle. Aboni bagwi ektai dorkar, somosto chwng agugwi phainanai, sikkani alo teibo khai nangnai, awareness program khai nangnai. Ang koinai, tamo hwnwi tabuk je bigyan tamo hwnwi team je gurimani, bigyan tamo hwnwi, bigyan, oita science ni bigyan ni team tabuk je nokhorwi awareness khaimani. Bongno sanai, borok bo thang koi naithung, o ghotona tamo jachai khaithung, jachai khaiwi phunukthung desno. Ani bektigoto bepar, sara swngcharni bagwino, jehetu chini tribal somajo daini opobad hwnwi ekta birat ekta tabuk sorojontro choli tongo. Obo kebo kebo nugo gwnang kwrwini bepar bo phaibo tabuk. Kebo kebo bai bun soman kwrwi je kisa okhom jaga jomi kwbang, bono bono bitaron khai da nai mano, abo rok wng mano, property ni bepar separ bo wng mano. Kintu chwng bektigoto je ghotona wngnai rok bai kunu jogajog kwrwi. O bachwi song, o je bujaknai, Chwng maje moddhe bini nogo chwng chabi rok kwlango, he, nokni subida tei bai boni kebo thangkhe chabi rok nok rok naina bagwi. Tabuk nok talan tongo, tabuk chwng buino nogo chabi kai phaio. Tabuk ani nogo, kheto ani chini aro para gani wansa masa chini kheto rogo mukti rok khai chao. Chwng bono daityo ri kai phaio chabi naithung. Bo kun khai bo jat bo chabi chwng tongo chwng thang naio, nai chini bidok thik dok tongo aswk no aswk no khai. Mukti no kaio abo hai tei ghotona. Acha, tabuk je bujaknai to a salo no GB rohor tani sanukha. Abo chini sak rok bahai khobor nai. Ang khobor nai namo khai tamo boro sa boro ang je taini dino phungo je chomolo thang maliya chwng. Lai khe thwino. Kwrwi boro refer wng thangkha sao ang je caretaker o. Refer boro chang malai liya, ha, ulo thangwi bini bwsla sano phone khe naikha bahai tong, ta mota moti kisa hamya phano choli maya ta, GB tamo narigini sao. Refer bo ta bo jaga tongo abo ang bo saimaya. Borok hoito nogo to kwrwi ang chwng bo saimano khwna buini khugo. Ang to nogo bwthai go Dapan para o. Hingkai ani ektai tabuk ani asongko jekon somoi ano akromon khaimano ani jibon tabuk sonchoi wng tongkha. Ang tabuk ani surokha nai. Ang prosason mohol no koinai ani bai protection khainai thung. Ang khana ani Chombolo thana o ang khana ani case khainai, ang GD entry khainai ani je pran ni bikha ni bagwi. Karon sojadi ko tono song sida. O gothona nungkha je nini bumung khuruinai borok saka norok video phano viral video phano norok nugui mankha na. Phiyaba o je nini bumung je lanai bini mung nwng saidi man eba bini mung case di khainai. Bini mung ang de viral nukha. Je chini mung ang to viral nugui tam sanai abo to jotono nukha na. Sabo ang mungui saka. Abo to kuno ako oporichoi kwrwi ang to nukung khe sana nai labo tai. Abo to saini mang sabo saka. Ha? Borok buma bwsa tamo salai saka ang to chwng jogajog bo kwrwi chwng saibo maya. Abo bongni bepar. Kini ani bepar khe ani bumung tangwi phaina nang. Abo susto bichar chang tamo nai. Jemon nini bumung lagwi je sanai bini mungwi tabo nwng case khainai. Ang case khainai bolte je sanai je tongnai abo bo bai jukto tongnai borok joto ni biruddhe chwng khainai de tabo case. Abo bo sajwng ya bo to sajwng maya bla bo. Ani je tamo mung joto ni mung chwng case khainai ta je borok abo bai jukto. Ani je manhani wngmani aboni daiboddo borok sompurno ma chukrinai ano. Abo phirok ma tubuna jaga, tamo nugwi ni ano khai. Proof marinai borok tabo ano. Proof di thung ta.